kha caan ṭha kan pe i a bia ngai kho dingah le innchungkhar hrimhrim ah vanram ser a duhmi hna nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Nan van fuhmi, nan i hnekmi te hi a lak a si hrimhrim lai lo ti zongah zumhnak ka nei. Cucaah nanmah lei zong nih biatak te lungtak te khan ngai u. Hi thil kan chim tikah kanmah kong a chim lo, midang a tongh hna hei ti phun khin kuaih hlah u. Nangmah kha in tawng lengmang seh. Zu ding kong ka chim zong le zu can ai ah kuak khai ni sahdah hmawmmi nangmah ca zong si ve. Nuva dawt lo kong ka chim tikah nuva hi kan i daw ko nan ti ko bu ah kei ka duh ning cu nan tling hlei lo. Diriam lak in nan i daw lo. Hmurka zong a bau, taksa lei zong a bau, i tuahpiak ding tiang zong khin a bau. Cucaah khaka lei hoih te khan khi coka innchungkhar luh lei kap khan si kan van cawng hna lai ti kha ka van chim i cun si vei ah hi ka dawt hi vei ah meeting a nei pah te la le herh le phone in a kan chuah tak te tikah khan ruah zin nan rak thiam piak dingah ka te kha ka van in chim ka van in nawl ta duh hna. Kha siah cun biahalnak ka thok lai. Pianthar hlan le pianthar hnu ah ai dang colh bakmi chetchin ai thleng colh bakmi pakhat a um. Cucu zeidah si lai tiah nan ruah? Pianthar hlan, pianthar hnu ai thleng colh bak le a ṭha tuk hoi. Ha, chairman nih i zuam hmasa seh. Zeidah ai thleng colhmi cu si la tiah na ruah? Lungthlennak. Ha, fanu nang teh. Zei ah thang deuh in? A ṭha tuk. Pianthar hlan ah ho fa dah kan si? Satan fa. Zumhnak i khi a thisen a vailam keimah ca ti na van cohlan bakah Pathian nih ka fa a rak ti ve. Fa sinak ai thleng colhmi hi a ngan tuk. Zeidang hi caan caan ah cun ziaza ai thleng ti hnan ka leh le ziaza hi cu ai thleng te la duhsah in ai thleng chin lengmang la ti ding nun ṭhan khi va si la. Ai thleng colh bakmi cu hringtu kan pa i dang i Satan fa rak si bakmi kha tu cu a nungmi Pathian fa ti kan si cang tinak kha fa nei cio nan um i fa nan van neih hnu le fa nan neih tikah hin ka fa hi zeitindah um seh ti nan duh cem? Kha fa na nei ko lo maw ka fapa? Eh kha na fale zeitindah um hna seh ti khi na duh? Fale hi nu le pa nawl kan ngei hna seh ti kan Amen. Nu le pa nih cun a ṭhalo nan fial bal hna la lo. Na ṭhanchonak, na din na felnak an duh le nan chimh hna. Cu tikah nu le pa kan nawl ngai hna seh ti kan duh cem. A kan hringtu Pathian zong nih kan nawl hi ngai hna seh law thluachuah chap luaimai hna ning ti hi a duh tuk. Cucaah cun kan pianthar hnu ah nawl ngai lo i khamh a tlau lo le duh paoh ka um poi lo ti khi ai palh bakmi bia zong a si. Zumhnak zong ai tel bal lo maw? Nun ṭhan ding kai ba ti ah khan nan dihlak kan dihlak tein zeizawn thla ka bau rih, zeizawn ah thla hi ka hmaan lo. Ka pa nih amah duhning te nun ṭhan ding a nawl ngaih ding a ka duh va si kaw ti kha kan i tah lengmang hna la. Biahalnak pathumnak, ngakchia he upa he kan dihlak te kan duh ciomi ai khatmi te pakhat um zeidah si? Kan hal cang bantuk hnan ka theih hi ka hin. Ngakchia zong nan duh peng, upa zong nih kan duh pengmi zeidah si? Zei ah? Thang deuh in van ka tiu hi ka hna hi vei pah rua. Nan holh ka thei kho deuh lo. Kha chim hna la maw? Phone duh ah hin kan i khat viar. Mak tuk cu ngakchia te zong a thlah duh ti la lo ai le la le vuak tim bun dawh chu au cu. Upa lila zong nan si ko kha zan i pah zong vei zong manh caan kip i kan duh ning kha ṭha tuk. Zei ruang thla phone kan duh cem timi biahalnak ah kan van lut la. Ha, pastor nu nangmah van ka let. Hi kan fanu si hi hi. Nan siap. Zei ah kan duhmi paoh kan zoh khawh. Aw, tlawmte ka van ai khat ko ka van remh piak la. Kan nawl a ngai tuk le kan duh cem. Hlasak na duh le vei thum na hmeh le dawh sak thluahmah cu. Hare saling ah kan ṭhial le cheih thluahmah kho. Hi khoika tal ah live an thlah maw kan kawl le thawngṭha chimtu ra thluahmah ko cu. Cucaah Bawipa zong nih a nawl ngai tukmi ha dawt cem hna. Ṭha tuk e. Siate kan nawl a ngaih i kan duhmi poah a kan tuahpiak caah kan ti va si kaw kan nawl a ngaih ti lo tik i kan duhmi a tuah khawh lo ah zeitin kan tuah la? Kan hlonh la. Khamhtlau i hlonh khi cu si lo nain khamhtlau lo bu in Pathian a fa na simi kha Bawipa he nifate pehtlaihnak khi cet lai i silole ṭheih in tuah i a thar cawk hau cang cu. Kha nih khan a fianter tuk ko tuchun kan cawn dingmi zong hi. Kha tuchun i kan cawn dingmi cu buhci le belci tuh kong a si lai i nizan ah ka dawt nih tlawmpal an chimh hna. Galatia ngan paruk a hme pasarih van ti u. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Taksa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak a zun lai i thlarau duhnak lo ah a tuh ahcun nunnak a zun lai. Bawipa nih a bia thluachuah pe seh. Chim duhmi taksa duhnak ah cun thihnak a zun la a van ti tikah a taksan maw thih la thlarau maw thi la tiah palh sual olte Kawl Bible ah a ṭha ka khi. Ya ṭih pak a ṭih lei i caan na pek in na tuh ahcun poh piat daw a ti. Zun awk ei awk a tlak lomi a chia vami pangchia theitlai lai. Pangchia cu zei nu le va i sik, fanu fapa he i rem lo, thinhan ingpuan beidongh, kha vialte taksa lei cu Satan he pehtlaimi a si caah khakha an zun tawn ee tiah a ti. Kha siahcun ṭha tuk. Thlarau lo timi cu Pathian nawl ngeih ṭhiam kha si ko cu. Thlarau cu Pathian i a kan pekmi thlarau si le amah duhning cu Bible duhning hai khat i Pathian nawl ngai te na um tikah a nawl na ngaihmi nan dawt cem lai. Na phone nih na nawl a ngaih chung paoh cu nai ken peng la na thlah siang la lo. Cu ve bantukin Bawipa zong na nawl ngai tukmi hi nan sin i zulh le dawi le kal hi a duh tuk ve timi te hi si ka van chim duh. Kha next ah van ka kal piak tuah u. Hla ya tang ah khan siseh hla kha cu kan sa te lai. Oh kha buhci le belhci kong kan cawn lai caah hi buhci belhci hi keimah zong Pathian thawngṭha ka rak ngaih tawn i apple ci, serthlum ci, anthur, hmaihrem ti bantuk lei khin ruah sual a fawite. Nan Jesuh nih ai tinhmi hi Khrihfa nun kong bak rak si cu. A mak tuk. Hi kong Thiang Thlarau i a van ka fianter khin dawh keimah ka nun zong kai ralring, ka tuahmi vialte kai ralring, ka hmurka vialte a ka ralrintertu bak hi ka buhci behci si cah hin tuchun caan ah hi ka kal bal lonak Khrihfabu ahcun hi subject chim ta lo hi cu ka sia herh peng. Hi nan nih a voikhatnak kan i ton cah hin si kan van chim i khi online hna zoh tawnmi nih cun ka chim ciami zong a ngai bal zong nan um lai nak hin Online ngaimi pawl hi kan van i check taktak tikah kan rak tlawm tuk. Cucaah a ngai cangmi ca zongah ngaih nolh ah cang selaw ngai bal lomi nan dihlak ca hlawknak si lai timi te ka chim duh i kha van ka zul ta u. Johan a ngan Luka ngan pariat a hme 11 thlaici ṭha cu Pathian bia hi a si. A va mak ve cu thlaici tin na lak i Pathian bia si hoi ne cu kha. A mak tuk, a mak tuk. Atu ah zoh u. Crusade le ṭhanghphawknak nan kan tuahter le Pathian bia ka chim. Pathian bia thlaici kan vorh. A vulei na thinlung na van put le na thinlung ah na tlakter ve. Na hnan na thinlung ah keu te lai. Cucaah hmun na ra lomi caah keuhnak ding um lo. A thei ve mi ai tel ve mi sin ah a keu tawn. A tlak lonak hmun ah thlaici keu bal lo ti kha hi Jesuh hmangin khamhnak thawngṭha in Baibal bia in Pathian nih siter a kan duh a kan cawnpiakmi paoh buhci ṭha si i khatlei paoh hi behci Satan sin i kan rak comi si ve lengmang ti kha a van fianter colh. Kha next kha van kal tuah Marka ngan pali hme 26 kha thangpi nanmah nih nan rel la Pathian ti khin rel colh ko u. Kha ṭha tuk. Khika khin Pathian pennak timi ka van fianter ta lai maw? Pathian pennak a timi hi vanram a si lo. Vancung pennak zong khi vanram a si lo. Innchungkhar i Pathian i a kan uk i a nawl ngai te kan nunmi hi Pathian pen khawhmi nun. Vancung bantukin Pathian a lung an tlinter bantuk i chungkhar i i daw te le Bible ning te khuasami hi vancung pennak. Methai paoh nih vancung pennak ti lai. Marka le Luka nih Pathian pennak an ti la. Kha vancung khua si rih lo. Cucaah hi pennak kong chungkhar kong rak si diam cu. Pathian pennak cu a van ti le aw thlaici vorhtu pa pakhat a kal i kha thlaici ka van vorh lai maw? Kha thlaici cu hmete lo ah a kal i thlaici va vorh e kha ka van vorh la kha rak tlai kha tlai kho la ma thlaici a vorh i kha a vorh cang hnuah a vorhtu pa cu inn ah a tlung i a it rawl a ei cun rian dangdang a ṭuan. Cu chung vialte cun khika a rak vorhmi thlaici kha amah tein a rak keu i a vorhtu pa nih zeitin hme a keuh le a ṭhan le theitlai hnga ti khi a ruah awk a hngal ti lo. Vorh tiang kha rian si ai. Keuh kha cu mah tein keu a tangah sihmanhsehlaw van timi ah hin vulei nih a keuhter. Na thinlung nih a keuhter kha kha bak kha si cu. Cun nih a langhtermi tahchunhnak te ah ka van chim la. Tu lio ah hi tlangval mino le nungak lak zongah tattoo suai a um lai. Tattoo kong cu ka chim lo nain tahchunhnak te ka la. Tattoo ziah dah an i suai? An uar tukmi minta mintami a sudaw pawl an uar tuk hnga le an ngai an zoh lengmang le an ngaih an zohmi kha thlaici an thinlung ai vor. Keu le anmah an i suai ve ko. Kha a van fianter ngai cang la maw? Cucaah cun thlaici vorhnak khoika hmun ah thlan a um ti hi a biapi tuk cang. Tu kan fale kum 15 tang pawl le bang cu Misual pawl han komh paoh nan sual ve ko la. Miding miṭha thlarau men komh le biakinn an i pe cuahmah ve ko la. Cu ning bak cun kal si ko cu. Tuhmi thlaici keu hrimhrim ee. Kha nan pawngmi cio kha bia van i ruah rih u i hmukut lonak dingah. Pahnih cio i zoh u. Ka fanu haham manh cang. Kha haham mi kha fak pin van sawh ten. Kha nan i sawh ma pahnih cio i zoh u nanmah pahnih cio. Nihin ni na sining hi van i tiu. Hlan lio ah thlaici na rak vorhmi na zunmi a si hi. Va cei ko. Na mui he. Van ruat u. Hmet lio te fale na cawnpiak lo le na fale nan in ṭahter cang. Na tuh lomi kan tuh lo tikah Satan nih a vorh ve ṭhiam cu kha dawh si cu. Hmet lio te biakinn a kalpi lengmang mi fanu fapa thluachuahnak he theitlai ṭha ṭhan tlai ko te. Cu bak cu si ko. Kha si ahcun kan hal rih hna lai. Na nute nang dir. Kha van i panh seh mu. Dum chungah apple ci ka tuh ahcun grape a tlai la maw? Tlai la lo. Zei ruangah dah tlai la lo? Apple si ruangah zeidah tlai lai? Apple ṭha tuk kai lawm ṭhu. Na tuhmi thlaici tlai. Tuh lomi bawh hlah u. America kan phan la le kan ti cu keimah telin nan dihlak maw? Saduh nan thah kan thahmi cu zei? Kan fale mirang holh an thiam la le ca an cawng la le bawi an si la le tanghlei nga tanghlei ruk kan i nuam tuk te la ti kan bawh. Seihkuzin in kan bawh, thlaici kan vorh lo. Tu kum hra nan van um cang le nan fale zeidah an lawh kha? Na tuh lo mipi tlai ding ah bawh ding si lai lo. Kan tuh ve bak dawh hau cu. Pathian biakinn an hnek an hau, kalpi hramhram an hau. Vaya tu ka fale nih ka chim cangmi ai tel dak ma. Sailo na rak kan timi cu ka nu le ka pa nan sinah lawmhnak chim ding ka nei ti le zeidah lawmh ding cu tiah a nu nih a hal. A nu nih Bible na cawn lio khan Honda Civic a ba bakin thong 12 man kan cawk piak kha kha kham nai lawm a ti le si hlah. An fale caah motor le cacawnnak cu Buddhist zong Muslim zong Hindu zong nih an cawk piak ko hna cu teh ti le siah zei thil nai lawmh ne. Kan hmet lio te kan unau rual i kan huam zong huam lo zongah biaknak lei nan kan hnekmi le chungkhar thla kan cam la Bible kan rel la ti kan ṭah bu te zong i nan kan hnek lengmang mi kha a keu cang ee. Kai lawmh ning hi ka mitthli bak dawh tla aw. Tuh lo mi tlai lo. Tuh hau. I hnek ve hau. A nu le pa lila hmanh thlaici ṭha le thlaici ṭha lo a thleidang lomi paoh cu nanmah nakin nan fale a let in an i rawk la. Mirang ram rawk cu ṭihnung tuk i vuak zong um lo i kah a si. Kha cu hlei hika ram i ummi nih nu le nu pa le pa ṭhitum zong poi lo an ti. Kha kha kei cu DC chairman ka ṭuan lio bak ah khan kha si Obama te nih an van pom bak ah khan meeting ka kawh hna le khoi kan bylaw remh usih ti hna le zeidah kan Laimi kan fanu kan fapa an ṭhang ve te la le Mirang zong nan tuah ve ko tiin nu le nu ṭhitumh pa le pa ṭhitumh an kan hal khawh te. Cu i kan pom hna lo ahcun cozah nih thong in kan thlak hoi lai. Cucaah kannih CBMC Chin Baptist Mission Church cu nu le nu pa le pa ṭhitumh kan pom lo. Kan biakinn zongah tuah khawh si lo tiah bylaw bak kan chap la ka ti hna le kan bylaw thar te kan chap cu a ra te la cu hi poi lo poi lo timi hi aw kan hmuh kan theih tam ah khin cun kan i nek le thi ziah poi ṭung lo ti a dawh kal te la cu kha ṭha tuk ne ai si ahcun next ah van kal tuah. Matthai 13 a cung i Laiholh khi van rel hnik u. Kha ralpa hi ai din ve lo le Pathian bia tu biakinn in na rat cuahmah zongah hi belhci rak vorh hnawh khan timh peng ve. Ihmukut lei zong na vorh la maw? Chim len ko zongah theihthiam lo zong na vorh la. Cucun a he lawitak ning ti bantuk maw phunphun khin te. Kha cucu thlaici Pathian lei Thiang Thlarau lei zong hi Khrihfabu zong nih thlaici vorh hi a ṭhami hi buhci a ti. Satan sin rami tu hi belhci an i hngilh kar ah a timi khi zeiti hngilh zan i i nai hngilh hluahmah kha chim duhmi si lo. Zeidah chim duh thlarau lei hngilh a si le atu nan Khrihfabu nih ṭhanghphawknak nan tuah le kan nupa tin nan kan sawm kan phan hi cawnnak nan hril atu cawnnak program kan tuah cuahmah. Hi lio ah a ra ve lomi kha ai hngilh. Nan theihmi thei ve lo cu ai hngilh cu. Kha hngilh timi khi nan van tlaih khawh ding ah ka duh maw? Ngeih ve lo, tuah huam ve lo, i pek ve lo, TV tu ka zoh la, bawlung tu ka chuih la, thlarau le ai hngilh ti kha a chim duhmi khai hngilh karah khan ral Satan nih hi amah behci i rawk seh, Pathian bia he hlat chin lengmang seh ti kha a vorh i lo diam in miṭhalo pa cu ka le. Lai Bible a ṭial chih lomi te Kawl Bible ah a ṭialmi ka duh ngai le a tangah Kawl Bible ka van telh chih le a sen tein ka tuah. Kawl holh thiammi paoh nih van rel hnik usih. Amen. Buhci le belhci hi thlarau mitvarnak a nei lo ai lo tuk lehkhana tu daw ti bak ah ṭial khi. Cucaah dawh thlarau lei mit vang ding hin he i pek chin lengmang i setkat chin lengmang a herhnak te hi ka hi si. Si ka dawt kha um lo lam ah ka van chimter la ka ti nain hi ka chim tawn mi te kan chungkhar kong Sailo kong te ka van chim rih la maw. Mizoram ah a chuak i Sailo khi kei hi cathiam ka duh tuk ruangah kum li tlin hlan deuh khin tang cheu ah rak kai ve seh ABC tal rak thei ve seh cun ai hngilh si zong le va hngilhter ko u zeiti pi khin a min men te kai ve seh ti ka duh ka ti le sia cin a ṭha ko ra seh ti kaiter cucu si a van rau deuh le a hong lawi an ṭah bu tein hong lawi a nu nih ziah pa te na ṭah ti le e hi veina keimah nak upa deuh ka i kan class pawl nih an ka ti hram ka cauk hna an rin tangka fangkhat na ka pekmi hna kha an ka chuh an ka vuak ti bantuk khi chim ai a nu nih aw a zaangfak tuk a dawt tuk le ihnak khaan ah ai kawh ihnak khaan ai kawh i innka hrenh i bia ruah cang kha hi hnu cu an in vuak tikah na ṭih hna lai lo na vuak ve hna lai a ti le ka nu ka tei hna lo ee a ti. A nu nih idea cheuh rihmi cu na tei hna lo ahcun na tin saupi kan zuah la le na kheuh na kheuh hna an thi chuak seh ti si ko. Vuak bak kha he an nufa an rak i cawnpiak ko cu. Cu le kei kha Ciong se siang ka hong lawi le innchung ka hong luh an aw ka theih pah le an bia ka van ngaih ka khat ka hnih ka ngaih khan a nu nih a dawt tuk ruangah buhci he ai lo tukmi belhci a vorh i ka tlaih khawh colh ko. Na vuak ve la ti cu buhci si bal lo cu thlarau lei duhnak si lo cu. Cucaah tu zongah zoh cio u nan fale pawl mi fa an i tuaitam le na sik tikah faṭat hmangmi nan um hi. Faṭat hmangmi hi Satan sin rami belhci. Ṭanh phung a si lo. I vua ti lo ding tun cawnpiak ding si cu. A zan bak ah ka van kawh hna le chungkhar thlacam kan tuahnak ah e kha pate sai lo nihin ah si hawi nangmah nak upa nih an vuak le na ṭap ti aw ka ṭap. Cu ahcun vei ah kei nih e belhci kha buhcin tei a hau ka van ti i ka van chimhmi cu an vuatu na thei hna maw? Thei ko. An vuatu vialte na ngaihthiam hna lai i kan chungkhar nih thla kan cam lai, Jesuh min in thluachuah kan pek hna lai ka van ti le a nu vorhmi le keimah vorhmi khai ral khah cang cu. Vuak ve lo ding, ngaihthiam ding. Cu tikah van ka zoh le zeithla chim duhnak ti kha fiang lo. A fian lo caah buhci tam deuh vorh chih a hau. Sailo sin i belhci na vorh lio kong kha ka chimh hna hi maw? Na thinhang hlah mu. Nangmah na van chim ve hnga ma? I nuam hna seh ti ka duh ee. Van dir ta ko kha. An mit hna khu lai. Veite kha rak chim la ka van sung than ke. Hi ka ṭha deuh. Eh. Cang aw. Si ka rak piangthar ko nain ka pemh hlan si mu. Pianthar ko zong ah khin thlarau nun lei i ṭhan hlan le ṭhan deuh hnu cu ai dang ngai ve le te. Se Aizawl ah hin na 89, 90, 96, 97 tiang hi kan rak um. Le ka fale hi Aizawl ah an chuak dih i Sailo hi a chuak ah hin a rak hme hme nawn te khin um, ṭhia nawn te khin um la aw hi nu aw te khi lo. Tu chin thup a tuahmi ka fanu lai Rosie nih hin a ban i a ban khat le hiti a ti cun pet lak hin rak um tawn le ati khan ngakchiat lio te khan sianginn kan hei kai ter i cuacun Mizo English medium kha sele Mizo fale pawl can rak lian ngai hna i nih ka hmecem nawn te khi san rak nek tuk i a hong lawi ah hin a hmur phin chel, a mit duk chel, a thi chuah chel, kan rak vuak lengmang. Ka thin kha hang tuk le ziah eh pa na si lo ma, na leh hna lo ka ti. Ka tei hna lo cu te ka nu ti. Keimah nak lian lawng ten si ti. Cuacun ka timi cu vuak dan kan chim la ka ti. Vuak dan kan chim la, tei khawh tu kan si mi me na me te zong ah nangmah lian nak lian lian na tei khawh nak ding ah cun na tin kan zuah la ka ti. Na tin kan zuah, tin hmanh zuah ah khin zuah hmanh ah khin hika he a zum in kan riam la le ka ti ca. A zum in kan riam la le na kheuh na kheuh hna la ti, an thi chuak ve la lo ma ti le an chuah zong a poi la, nin chuah ve ko ka ti. Khan pa cu an karkalak i chuih ah khin an zei lo i chuih ah khin a fak tuk in celh lo le an tlu bak ko la ka ti la, chuih dan bak ka chim kan nufan kan cawng chuih dan kha. Ma cu na pa nih khin rak kan ngei le ai na fapa misual turu a pei chuahter na timh ko hi, kha bantuk ding si lo te, ngaihthiam ding, thla campiak ding a ti. Miralchia te pa fa ka ti hna. Thin rak hang tuk le mu. Kei cu ka va kal la la va vuak va vuak piak khi ka hna khi rak tla cu mu ka rak duh. Asinain kha tining kha a rak si lem lo. Tu a ṭhan ning kan zoh tikah kha lio kan hnulei Aizawl ka va kal cu ti, kha lio amah rual pawl kha khi zei kan ti la, zuding sa ai cangmi zong an rak tampi i a pa chim ning tein a van ṭhan tikah hin Pathian thawngṭha chimtu tiangin Bawipa nih lamhruaimi hi si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun keimah rak tuh ning te thlaici cun nung sel ṭhang selaw lusu khong song ai cang. pa nih a rak tuh ning i ṭhan caah Pathian phuangtu ai can mi te hi si ti te kha te te ka van khang ta ve. Hi khan ka nei ko. Zei ruangah dah Sailo kha vuak na chimh i va vua ve dingah na rak fial? Ka thinhang le mi nih an rak nehsawhmi kha ka duh lo. An rak vuakmi kha ka duh lo. Amah ka dawt tuk caah. A ṭah ngi amah khan zeitin? Ka zaangfak. A dawt tuk ruangah si hi aw. Dawt tuk ruangah a vorhmi kha ai lo tukmi belci tam tuk nih kan cawhpolh hi aw. Kha lawmhnak kut beng si kai lawm. Fale vuak le forh phung si lo, va ṭanpi phung a si lo. An upat tikah kha na tuhmi kha keu la le ṭihnung tuk. A zan bak ah chungkhar thlacamnak ka tuah i kha sailo an vuatu vialte na ngaihthiam hna lai i thla kan campiak hna lai i Jesuh min thluachuahnak kan pe hna la ka ti tikah ngakchia kan ti cu a theithiam lem lo. A nu chimh ni ngai dang kei chimh ni ngai dang maw? Kha lio an an i laklawh lio ah Pathian bia tam deuh in van vorh hau cu buhci. Nan fale khi kan vuak la ti hrawng in nan donghtermi khi a poi taktak. Pathian bia diriam lungtling tein na vorh ta lo ngaihthiamnak nan tuah ta lo na ihtermi khi thluak a thin a cuap ai rawk tuk. A mang ah thingpi hna nih a nenh. A vei tam le bang ahcun nun huam lo ah a ra. Kum 18 ka tlin cun kan inn ah ka um ti la lo. Tu lio Mirang ram ngakchia tete khin kha bantuk hi belhci vorh lengmang le an duh lo ning i ti lengmang ruang i a ban ai at tawn mi an um. Nan fale zong khan ban chek tawn u. Ai at mi an um sual ma maw? Thi chuak khin an i at ko. Khinak cung deuh kal ahcun i thah khi tang cang. A puai at mi zong ka sin an ka chimh le ka hmuh. Ban at mi zong hi ka hmuh pah len cang hna. Kha kha zei ruang ah na ban nai at kan vual ah maw ti hlah. Nangmah thlaici vorh mi ruangah ai at mi si. Kha hei kan hmuh fianter ngai ko la maw? Cu tikah zeitindah ka ti? A lungpian lo caah lungpiang lakin buhci tam deuh vorh a hau ka ti. Nangmah bantuk kha pate nangmah bantuk ngakchia pa hi a rak um ve a min ah Joseph ti an kawh. A u le nih an vuak lengmang, an ṭahter, thah an duh. Khi an ti hram lengmang le a donghnak ah Egypt ram ramdangpi an zuar ee. Cu lio Joseph cu a ṭah bu tein an zuar ko nain Joseph nih a ngaihthiam hna. Genesis 50 an rel ahcun ka u le nanmah nih nan ka zuarmi si lo dakaw Pathian nih a ka kalter ko cu ti kha a ngaihthiam hna cu. Nan lungre thei hlah u, ngaihthiam. Cu tikah Bawipa duhning tein a nung i Bawipa nawl a ngai i Bawipa ai lawmh tikah Joseph cu mi khua ramdang ah Prime Minister Pharaoh hi King Pharaoh changtu ah a reng a kai ee. Nang zong mi na vua hna lai lo, na ngaihthiam hna lai, Joseph bantuk na si te lai. Vuak a hmangmi le a thin a tawimi le a ziachiami a u le cu ka van ti le ngakchia theih tawk te khin maw an thih tiangin sifak lo thlo ah an i cang ee. Ka van ti le tlaih khawh tuk ko. Ngakchia kan ti cu ti kum li kum nga hrawng an i lawmh kha a lang ko khan mit au bak ah khi a hirha kok a zaang a vei. Hmaizarh hrawng ah Lai hawi pawl nih sailo Mizo ngakchia kan i vua la i tel ve an ti le ah kei cu kai tel la lo. Ziah na ṭih hna maw? Ṭih hlah. Na ral chia tuk, ka ral zong chia lo. Ziah kai vua ve la lo na ti ne. Kai vuak ve cun Joseph bantuk ka si kho lai lo. Ka pa nih i vua hlah ngaithiam hna law Joseph bantuk in Bawipa nih an cawisan te la ka ti. Joseph bantuk si ka duh deuh. Ti le i vuak kha ai tel bak lo. Ka thinlung i ka vai lawmh ning cu ngakchia te hi tlawm tete Pathian min na tuhmi kha a nung colh dah aw a keu colh cu. Bible bia hmang khin cawnpiak hna u. He nan fale caan caan ah nunu papa he tuanbia rak ka chim an ti hme cu a herh huaha lo nan chim tuk cu. Vompi le zawngte kong hna nan chim le ni hlennak kong hlen thiam seh tinak si cu. Nau nan pua le nau nan awi le zeithla nan nau oih hla si hoi. Kha a nu nih theikuh phurh nan ti maw kha, a pa nih theihmin phurh, a hawile nih an hal le a siang lo le khin ai thuh, amah lawng in ai barh kan hei ti le hla kan sak le aw sian lo kha dawh kan tuh cu kha bantuk kha thlen ding. A nu nih hi thei a phurh, a pa zong nih a phurh, an dawt tuk. A hawile an hal le a pek ve hna ti ding. A siang lo le ti cu dang ah kha pawl tete tiang khin ralrin bak dawh hau aw. Ee, cucaah hi tutan i buhci behci te kan van chimmi te tu tiang kan van chimmi hmanh nih khi a hein hmuh khawhter ko hna la ai lo tuk ee timi te hi mu senu zong ka ti ko. Israel ram kan kal pah le Europe kan tlawn pah vanlawng cung kan kut te kan i sih le ka dawt Sailo ngakchiat lio te i vuak na cawnpiak mi belhci na vorh mi te kha ti ka ti le chim ti hlah ka ning a zak a ti le ka chim chih ṭhiam. Ka chim chih mi cu na tuh ning le na vorh ning te khan ṭhang seh law America ram ah cun kuttum i i vuak um ṭung lo le meithal in an i kap cang hnga, amah ma thi hnga ma mi ma thah hnga, thong inn ah um cang hnga ti ka ti le ai ka ṭih tuk ee ti ve le mu. Cucaah hi tete tiang hin aw kha kan chim ko hna kha, thlarau lei sang pipi kan chim hna la lo. Coka nan tlolh, ihnak khan ah nan tlolh, fale biaruah kong ah nan palh dih, um sawh um zong thlapam tuk. Pathian bia tete an ṭhanchonak ding kha dawh he nan tuh nan vorh hna la cu a biapi tuk. Kha next ah van kal cang usih. Kha Bible van ka zul u. Jeremiah 23 a hme 29. Ka bia cu mei bantuk kangh hmang a si lo mei? Lungpi a khuai khotu sobul bantuk a si lo mei? Bawipa na bia thluachuah pe seh. Khi ka khin biahal phun in van hal hoi le biahalnak a tuahmi khi a si bak tinak tu khi si hoi maw? Mei bantukin mi a kangh taktak dakaw. Pathian bia nih cun mi thinlung a kangh le a hnawmmi a chiami a kangh le a ṭhami thei a keuhter tinak khi si cu. Sobul bantukin a thinlung lungpi a khuai. Tuah hi ka hawipa le ka hawi ṭha le ka naupa Parkupa Thomas Ṭial Uk Mizoram ah hlahruaitu ah an sawm i crusade ra ve a ka huam lo. Hlahruaitu kan nei lo ra ko e, hlahruaitu nan neih lo le kai tel ve ne la. Pathian bia ngaih ngei le Pathian bia nih hi minung hlun pianthar lonak din ei pah zong poi lomi vialte a kangh dih le atu ahcun nun thiang mi le thlaphuahtu le speaker zutama pawl tampi a kan thlenpiaktu ah Bawipa na canter e. Cucu zei a bia thlaici ṭha tlaknak ah nan thinlung va dawn lengmang u. Nai manh sawh lio zongah khin aw thawngṭha ngai ko. A herh huaha lonak cun nai hlawk deuh la. Kan theih lo khin a rak keuh lengmang cu. Marka 4:26 ah a chim cang ko kha. Thlaici a vorh le tla anmah cadang te ah kal ko buah a rak keu hrimhrim ee. Cucaah keu hrimhrim ding tu hi tuh law hi a keu ding in na duh lomi kha cu tuh ve bak hlah kha tu kha si ko. Kannih cu keuh ding ah le kan duh lo, a tuh lei le a vorh lei tu ah kan kaan he chia va le vei lawng te kan vorh ṭualmal cu aw. Cu lio ah cun a ṭha ṭha va tlai te seh ti bawh cu a ngah bak lo ti kha ka van langhter duh rih. Khika thlaici te kha zoh u. A ci te a hme te la, a hme te mi kha lungpi cungah a va tla. Thli nih a hranh hei ti ko sih. Lung a kakmi karah a hram te thlak le a mir te keu. Cun hi ruah le ni nih vitamin van pek le a hram ngan deuh, kung ngan deuh. thingkung zatawk si tikah lungpi a khuai. A khuai hlan i a ci te kha Pathian bia Jesuh thisen kong hna si ko cu. Vailam sullam hna khi rak si diam cu. Mino thlen cang ahcun lungpi a khuai i a minung hlun duhnak vialte kaltak in hi thlaici Pathian bia duh ning in a nun ai pe cang ee timi te hi si. Keimah zong ding ei le misual cu ka si lo nain a hlan ka duhmi hi bioscope hna wat ṭhuh hna ka rel tawnmi vialte anmah tlau nan tlau le hi keimah tawk ah Bible siang zong ka kai deuh lem lo nain Bible hi ka duh cem ve le ti ka thinlung an Bible ai bai hatmi ka rak tam tuk manh cu keimah te hmanh ah chim cawk lo khi dawh ka neih ve cang aw a mak tuk cu bu ah cun ka rel peng ṭhiamṭhiam zeicaah buhci tampi i vorh cuahmah ko seh ka ti le theitlai ṭha tuk ai ka ti le cucaah cun ka tuh cuahmah ko timi te ka van chim rih kha next ah kal usih. Oh tunai i lungpi zawn ah khan pakhat te ka tonmi kan chim ta rih hna lai maw? Mizoram Ciawngsa ka ṭuan lio ah ka aw hna din pah le nan theih lo le hmai le a lawng tung he aw khi hnu tuk kha aw nan thei lo sual la ti ka phang ngai. Cucun hnulei ṭhut hi daithlan i zun chuah lo zong i zun hna fawi le te i cu u i hnek deuh hmai ah hin nan pum khi nan hrem ve la cu vulei dawh nan hong donh la cu hi na thinlung ah thlaici ṭha tla ṭual mal seh ti ka duh tuk. Ka siangngakchia pa tanghra mirum fa bawi fa siri le aw ca ka chimh lio ah khin a ngu cabuai ah khin tikhin ai nok le ka lunghring le a zunzun kar ah a bek kan chek le a bek ah si ṭhalo drug pawl khi a ei eimi hmanh si a chunh i chunhmi a chunhnak siring he a hang he Mizoram khi thlarau lei khat lei an ṭhat tuk lio i an fale ai rawkmi tete cu saya ka si cah ka theih pah le si lei tangka tam tuk duh pan hman khawhmi nih khin a hrawh ngaingai hna. Cucaah nan fale tangka na neih ko zongah a herh lo tiang in pe hna hlah u. Va sual seh thong va tla seh ti he dawh ai lawh lengmang cu. Zeitin thlasia ni chun an ban thahri ah si ti lo an kai kap ah he ka lei ka lei ahe pe lawng ten nu he pa he bak si ko. Tu zong ah hi YouTube an van langhter tawn khi Aizawl i cu ka hmun hlei tang khi zoh u khin ti le nu he pa sian i chunh cuahmah lio pawl lang ko khi mu. Cu tikah siaci ka chimh le a nu le pa ko hna u ti le kan cazi pa nih kawh hna thaizing an ra. Rak kan ngaithiam u kan fapa tu kum tang hra on ahcun Bible siang ka chiah la ka ti le cucah cun zaangfah tein phuah cu kan phuah piak hlah un ti le e ne tiah phuak loin Mizoram khi tanghra awn a ol pah le tanghra a awng. A pa bak nih ai kawh le Bangalore bak ah he Bible sianginn ah semester khat tangka thong thong va ap piak le siaci a chimh chimh piak hna le a tlun tak. A huam lo bu cun aw a duh na lo bu te cun Bible siang cu kai le nungak a nei. A nungak cu Aizawl ummi Christmas lai ah kha darling ka hong tlung lai i Bible cawn ka huam bak lo. Ka duh na lung ka pa nih a ka hnek mi si le kan i um la. Kan nu le kan pa hna tlak lo le kan zam la. A ti le a nungak te kha piangthar si ko a fim mi si ai. Zeihmanh holh lem lo te khin um ko e kha hong tlung kan ngai tuk hi hei ti ve ko le a hong tlung i a nungak te nih a don pah an timi cu kha vat dingah kan duh bak mi na si ve i na bia zong ka el la lo na bia kan ngaih ko la asinain ka duhmi te ka chim la le ka bia ngai ta ve law a dih in na bia ka ngaih te la mu a ti. Zeidah na duhmi cu? Crusade camping ah zarh khat kan riak ta lai. Hau lo cu a ti len cu. E keimah zong kan chim cang hna maw? Crusade camping kal hau lo kai ruahmi kha hi ka dawt nih dawh. Tu lio Mizo dihlak an i ṭhangh lio si chief minister le officer vialte an kal. Mitthli he vei he tehte an khang. Kal ve ko usih. Kei cu hi misual pawl ca pei si ko cu ka rak timi kha a ka hnek cu a cung zong kai lawm tuk aw. Cu hmanh ah sai lo a paw a cuan lio hrawng a khing rih lio khi si hoi cu. A ka kalpi le ka ngaih ka ngaih le kha kan chim cang ko hna lo maw? Mah ṭhatnak hi van kai ding kut thlir kurup ah kai tel kha. Saya pa nih ee Sir MC Saya MC na ziaza ṭhat ruangah van kai la na timi kai lawm tuk a van ti le Mizo holh in amah erawh cu amah belte hell ah na tla lai i hell tlami lakah ziaza ṭha cem na si lai caah khuabawi ah an rak in thim te la. Milai upa pi mu engineer bawi ka ngah cang UNICEF zong ka ṭuan cang Cawngsia zong ah kha chat chairman hna ṭuan cangmi ka si cu chairman ṭuan paoh ah khin van kai si la lo hi aw ziaza ṭhat paoh hna khan ma ka piang thar rua ti lai u ci a thisen le vailam lawnglawng ah dawh vancung khua vailam tah lam lawng lawng a timi te hi he dawi ve cio ko u kha i nautat hlah u nan ning zong zak hlah u hrin ṭhan nan timi hi dang ah pastor kei ka fiang deuh lo ka chim hnik ti zong inn ah i sawm u ningzak i thei bantuk i um i hel tlak i chief minister nan va ṭuan ding cu a pam tuk lahkhah zong um lo mei kangh thluahmah kha cu pa cu duh na lo cun na nupi nih cun e a darling nih ai kalpi le thawngṭha bia cun van chim hna le aw kha thawngṭha bia cu zei buh ci ṭha vulei cu zei a thinlung a hna lut ceumau lut ceumau le a hawi le tlangval pawl an van piangthar le zu tama le drug pawl vialte an i lawm an ṭap an lam an kui he tiah an i sual san cang an i lawmh tuk ah mu a hngar hna darling kei ka piangthar kho lo thla ka cam piak ti le a lu cung kut chuan an nungak nih thla cam cu cu hnu ah Bawipa thiang a zaangfah ve le a van i thleng ve ciammam le a thinlung kekkuai in cuticun he tiah cun a au ve hlan sak ah Mizoram cu lam khi tam ngai le mu a lam ṭhawn ning le ai hlawh ṭhawn ning hmanh a mak tuk cang an dih lan tlung nungak nu nih kha ka nawl na ngaih le kai lawm tuk kan zam la maw ti le kan zam lai lo ee siah zei thlan na tuah la Bible siang ka peh ṭhan la thlaici nih a thinlung a khuai le Bible kai huam lomi a huam ṭhan le kan zam la timi thinlung chia khuai le lungpi a khuai le hi a thiang ṭhitumnak kan tuah te lai atu kan i um paw hmanh kan i cawm ṭung la lo Pathian biatak nih te khan a thinlung ah a mer ee a mak tuk a mak tuk cucaah kei cu khatete kha ka ton cang caah ka fale hi ṭap pah lengmang zong in amah ka dawt lila zong ka hnek ceumau ko hna an thinhang ding tu cu ka hrial ve a lem tin ka lem soi hna le kan inn i Pathian thawngṭha chim an hei luh chuah tam ning kan inn an riak hna ti khin ka ti peng hna thei hna seh tiah ka fale khi hmaitlang cem nan ṭhu la ti le ka falai nu Rosie hna nih cun ka pa kan hawi le ngakchia cu a hnu an ṭhu le duh le an chuak duh le an i play ko eh nang cu ka bak ah kan ṭhu na kan zoh peng hoi tan suai bak na si ko an in ti ka tete kha nih hnu ah cun lunglawmhnak le lawmhnak mitthli luantertu si atu na thlah dorh tuk hna i an i nuamh ahcun an cutzat tikah ṭahnak a phan te lai atu lio an ṭah pah ko zongah hnek ko rih hna u a donghnak ah lunglawmhnak innchungkhar ah nan zun ko la timi te hi ka van chim ta duh kha tu hi mitkuh dawh in kan hmuh hna dir tau selaw khoi hla kan van sak hlan ah zeidak exercise van tuah pi rih ta hna. Nizan kan chimmi kha a thei lomi nan um sa tu zing nan van tuah ko lo ma? Eh, thawhka bak ahcun Bawipa sinah lawmhnak bia chim thlacam cu khawh cun ihhmun in tuah khawhmi te ihkhun cung tuah khawhmi te kha nizan ah khan kan van tuah hna i cu hnu ah Zei thla si kha ti din ha. Ei le din kong zong ralrin herh ning kha kan chim na. A chumung nan ei ti me maw? Ei lau te ṭha tak aw. Chim ning te kha kan zul hna la maw? Siseh kha kan liang kan tuah hna la ti. Kan liang tuah hmasat hna usih maw? Kut tihin tiu law. Cun tikhin nan van leh lai. Fak tein hmai ah dok u. Cung ah fak taktak in a lai ah si ṭhan seh. Kehlei nan pum kha mer tuk loin te nan dirnak hmun ah khan dir u law. Orhlei. Cun hitin kan her hna lai, ka lei zoh ta usih mu. Okay. Hi ka lei kan zoh cio hna lai. Kunnak ding an in dawn hna ma? A var deuh khan van dir u law kan kun hna lai fak piin. One, two, three, voi thum te. One. Ah, liam hna. Voi hnihnak. Two. Kei cu ka tong deng hi mu ka khup. Okay. Voi thumnak cang seh. Three. Ah, hmailei van hoih ta ning si law. Ṭha deuh ko lo ma? Siahcun he kan hngawng kan mer hna lai tihin. Cungah tuah hmasat hna usih. Cungah fak piin a lai ah tang a lai ah kehlei a lai ah vorhlei khakha kan van ti rih hna la mu cung a lai tang a lai kehlei a lai vorhlei Ah, kha. Siahcun khi ka lei khi kan hoih hna la le kan i malit hna la. Kan ngong kan ngong. Pastor pa hi mali thiam ngai si. Okay. Kha. Khatlei, khatlei si ve cang seh. A fiang la lo cu mu. Okay. Lecture ang nan tuahter mi hna kha zei si ti Siseh, a dang chun hnu lei kan tuah ṭhan te la mu. Siahcun kan van dir ta hna nan ke hna kha tihin tiu law rianṭuan mi zong khi dirhmun i rianṭuan mi khi tong dir khin dir peng lo ding. Ke khi hi te te hin mu sir lei vei lei ah khin vei tawn i hi te hin kipah lengmang susi ṭuan mi bikin susi ṭuan mi hmun khat ka te nan dir peng ah khin cun zen a fawi te le hi te te hin tipah lengmang la kha kha exercise tuah can si le nundan hi Pathian pekmi pumsa dawh te kan chiah khawh nakhnga kan hlosia ning kan umtuning zong khi bawi khi mah tein cawn pah i zuam pah hau ve. Siahcun hla kan van sa hna lai i Kum 70 le ma kum 80. Oh, inn ṭha le molo ṭha, thil ṭha kan ngei kan ti siseh, caan sau hmang lo micheu, thihnak thlanmual liamtak mi an um micheu sungh zatla kan tong. Mah hla te hi Kawlram i ka tlawn lio, vei hi kan ram buai hnu hin voi hnih ka va tlung le ramri hrawng ka vai chaw tik ramchung IDP umnak tampi ka va kal khi vei ah salen hei ti pawl tiang khin khi vuichip tlang tiang Thlantlang pawng tiang ka va phan ka zoh tikah cun Thlantlang cu Thlantlang a phan cangmi nan kut thlir hnik aw Thlantlang Thantlang mu Thantlang ti si cang aw si tam kan tampi hna a ṭhancho ning hi 2015 ah khan ka rak tlung la a ṭhangcho tuk 17 19 hrawng tlungmi zong a ṭhancho ning an chim lengmang a ṭhancho cak cemmi khua si ti si kha Kawl ralhrang pawl nih an van thil an van tuah tikah vutcam ah ai cang ko. Kan va tlun tikah cun Lawngtlai hrawng ah Thlantlang i nu le pa pawl tampi khuanu khuapa a rumrummi a ṭhawngṭhami tampi kan va hmuh hna tikah inn le lo an nei ti lo. An inn le an lo cu mitthli tlaknak ah a cang. Minung bo ah he khakha hohmanh kan si la lo ti chim awk ṭha lo. Nihin ah kan dam kan nung thaizing ah nu le va i ṭhenmi tampi an um. Nihin ah kan fale tete tete hin kan hmaika an um. Thaizing ah zei lawh lai ti kha zan hla kan sak bantuk in ho hmanh nih hin kan hngal kho lo. Cucaah cun kan dam chung tein nundan thiam hna usih. Bawipa duh ning tein thlaici tuh hna usih timi te kha ka van in forhfial duh hna i hi hla te hi kan van sa ṭi hna la mu. Kut bengh ding. Tlang a chuak calian i ni nu te khi zong hman zanlei ah a liam ṭhan e. Tlang chok hlei le senri bingbir par dawn hna zong e an ziami an til e. Ani le caan phak cu nan luat kho hrim lo e Bawipa i caan ser cia cu. Hi vawlei minung zong thihnak caan a tlin cun a zamtak kho kan um lo. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan a tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khual tlawnnak ram vawlei. Bawipa i caan rikhiah ni a phak ni ahcun zawt le fah zong tuar lo i micheu cu an thi an nunnak a liam i pangpar bang an ṭil e. Micheu cu e vanlawng tilawng le mawṭan maw motor cung zong i an thi. Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong hnabei in lengmi kan si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan ah tlin cu Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Inn ṭha le maw lo ṭha, thil ṭha kan ngei kan ti, siseh caan sau hmang lo i micheu thihnak thlan mual a liam takmi an um, micheu sungh zatlak kan tong. Micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan hna i micheu cu an thih tak, micheu cu tang an um, duhtlin lonak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan ah tlin cu kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Chiatser cia e vawlei ram kan len lio ah hin zawtnak le maw fahnak nih innchungkhar kip fu in a kan pan dih tawn e micheu nunnak tiang a liam. Nihin ah e nu le va lungkhat in kan leng thaizing ah ṭianmi kan tang. Nihin ah u le nau thaizing ah thihnak nih ṭhennak vawlei ram a si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, an ni le caan ah tlin cun. Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Jesuh chimchung bia bang ralring tein um u, an ni le caan tling hlan ah mei in an rawn cia le maw timh cia tein hi vawlei caan hmang usih. Mifir le na miah bang a rat hlan le vel ngei nakin ka an khar hlan ah thihnak thlan pin nunnak thlarau chingchiahmi nun van nunnak cu par usih. Amen. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, an ni le caan aa tlin cu. Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zong ah kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan aa tlin cu. Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Amen. Kan dihlak ṭhu hna usih. Hi hla kan phuahpiaktu Reverend Tial Uk, Evan Tial Uk te nupa he zong Aizawl ah kan vai tong i amah zong Thlantlang ah a inn a kang te inn cu Thlantlang inn a ṭha cem pawl si ve i a inn zong a ciam dih ve. A chimmi cu thil le ri hna cu minung kan dam kha biapi, Pathian bia kan chim khawh rih mi hi a biapi ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Amah ka hmuh in thazaang tampi kai lak. Sinain amah bantuk i Pathian lei thazaang ai pe kho lomi pitar putar cheukhat hna cu Thlantlang min theih zong hi kan ngamh ti lo ee. Kan ngaih hi chia tuk kan ti. Kan va hnemh hna kan depression han nei dih. Pastor cheu zeimawzat zong depression lungzawtnak mu an nei dih hna. Pitar putar tampi ngaihchia te nuam tuk i rak khuasami kan va ton hna i hi i tu hla tete hi bantuk tete kan ton dingmi hna a rak theimi bantuk hna hi a lo ko. Pathian mi hmanmi hi cu ti Reverend Evan Tial Uk te nupa he Chin to People Choice Award Aizawl ah khan kan va tuah i kan vai tong hna i amah zong nih khan award a hmuh ve tikah ai lawm tuk. Hi tluk thla thong tam tuk, thong nga thong hra deng a kan phuahpiaktu pa hna hi Pathian nih a nun khup thal a van leh tikah cun mu a tir ahcun thlapor pok le love song tampi a rak phuahtu si. A khup le thal a van i let le hi tluk Pathian le thlum thlum le thinlung a khoihmi thi ah thi hnawh pu nun ah nun hnawh pu timi hla te na an van kan phuah piak i van tial uk le van cakian mu zeitluk in dah Pathian nih hin a lo lakmi zong a rak lo lak tuk an rak an ma an chimmi bia zong kan theih ko i zu tama lo lak taktak i rak ummi zong khup le thal a let a let khotu Pathian si caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ticun Pathian i tu tiang zong hi a hman hna i thla zong campiak ve hna usih. Hla hi bantuk Pathian hlatak hlanung an kan phuah peng piak khawhnak hnga ding caah thlacamnak zong in bawm ve hna usih timi te hi hi ka van chim duh i tu ah hin Mizoram lei zong a thawngṭha chim in an nupa te in an kal lengmang cun ralzam hna lak zong ah Bawipa nih a hman cuahmah ve hna le an ca hrang te an philh lo in thla campiak hna usih. Bia le hla hna hi ka hin Joseph a pu hi Kio Hmung timi cu nan rak theih tawn nan theih tuk ko la dah ka ti. Laimi nih cun thei lomi kan um lo tluk a si. Aizawl ah kan vai tong ve cu Van Or hlaphuah thiam Van Or le mah he khan hotel ah kan vai tong hna le bia le hla in heh tiah Pathian lei nan vei nan khi nan i thar chuah hau e ka hei ti hna le mu. Bawipa nih hi kan hlaphuah thiam te te hna zong hi hman a duh na hi Pathian mi hman taktak cu an bia an hla a nun ning te zong hi nang zong kei zong phundang cio in Bawipa nih a kan hman khawh. Kan caan tawi te chungah hin kum 70 le kum 80 hihi cu kan cah chung ti a chimnak khi si. Bawipa nih cun Cathiang chungah kum 100 le kum 20 zong kan nung kho te a chan saumi cu tu ralzam lak zongah kum 100 le kum 9 a simi zong kan va hmuh i Matupi lei si hikka ralzamnak hmun thih ka duh lo, hong ka phur law Matupi ah hong ka chiau ti hna le mah an vei ah DC pa nih khan a ka hin na thi ko la, na thih tikah na ruak ṭha ten kan in zonh la le Matupi ah kan in phum te la a ti. Kum 100 le kum 20 tiang nung ding Bawipa nih a kan duhmi pumsa si. Kan pumsa dawt zia thiam hna usih law kan caan sunglawi hi hi Pathian mi hman hna bantuk hin hman dan thiam cio hna usih timi te kha a karlak te ka van tenh ta duh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha ṭha tuk ne na cheu hrawng te chun hlan kan van peh ta lai i si kha kan hla zong nih khan thawng ṭha kan chimh le uan ning a kan pek. Kan nun a tawi tukmi te hin i daw hna usih ti khi si ko. Cun khamhnak i fiang usih law thih hnu ruak cung lawng i biadawh dawh kan i ṭahmi vialte khi nun lio ah theih kan duh tuk khi khi. Keimah hi kum le khua upa cem ka si lai i dawtnak bia theih ka duh peng. Ngakchia zong nih saram zong nih dawtnak bia theih an duh. Cucu nun lio ah tampi vorh u ti kha ka van in fial duh rih hna. Kha hi kan van peh lai i Matthai a ngan 7 a hme 24 te hne ko. Mifim mi nih lungpi cungah inn an sak. Thli a hrang tilet a tho. Lung cung sakmi si caah a rawk kho lo. Mihrut mi nih thetse cungah inn an sak. Thli a hrang tilet a tho. Thetse cung sakmi si caah rawk cikcek in a tlu. Kha khi zong khi zeidah chim duh? Lungpi cung timi cu amah Jesuh, amah Jesuh i hrinṭhannak kan neih hnuah Jesuh nawl ngai te a nungmi cu thli a hrang tilet tho cu zei tukforhnak thinhan ding a ra an hang kho ti lo, an ngaihthiam salam ko. Nupa sual tuahnak remcang a um, an zamtak daih ko. A rawk kho lo e. Mifim ti cu mihrut tu cu a min men Khrihfa kha inn cu an sak veve maw, inn sak veve he kha hi Khrihfa thawngṭhan ngai veve ti hai lo ko. Nan an hrambunh mi ai dang i thetse cu a fek lo. A cunglei zoh ahcun ai rawk hlan ah zei inn dah ka cawk ah ṭhat deuh hnga tiah thleidan awk a har bak. Nain thli a hran caan ah ai rawkmi inn a um ti khi hi Jesuh nih mihrut le mifim ah a kan chimh duhmi si. Pathian bia a thei i a nunpimi thlaici ṭha vorhmi cu an fek i Pathian bia theih sawh i thei i nunpi taktak lo pawl cu nuva sik caan hmanh ah fawi tuk in an i ṭhen an tlu tinak nungak tlangval caan rem hmuh paoh ah an i ṭi sual kho tinak zudin an sawm tik zongah an ka thei lem lo din ve kha vialte kha a langhtermi si i a fian chinchinnak dingah nungak pahnih khi ka langhter i inn khan cun inn a timi zong kha minung a chim duhmi nungak taktak hodah ai dawh deuh an i tluk bak an pumrua an muisam an cathiam ai tluk an i dannak cu chunglei Pathian bia nunpi le nunpi lo ah an i dang. Pathian bia cu cah cun nupi pasal kawl liomi hna ka vat ding ka ṭhit ding a piangthar bak maw ti biatak tein check u. Piangthar huaha lo cun nan vai ṭhuat te ding kha tam tuk. Kha ti bak khan a kal ko. Cucaah Pathian bia nunpi herh tuk ee. Kha hoi kha fanu le pahnih kha van ka bawm rih hna ko. Nang kha cun a cak deuh le aw nanmah pahnih ra hna ko. Silo a cak deuh veve mi kha a lai kha kan zaangfah. Ha fale kha rau. I hmuhriaunak zong sila cucun practically ka piah lo ahcun nan tlai kho tawn lo lam ka hin keimah pawng ah ka hi van fiang ka hin nang dir kan ka fanu nang dir mu kha pakhat hi mifim lungchung in sa pakhat hi mihrut these cung in sa a timi khi drama in kan piah piak hna la maw an i dannak cu Hi an mui ai dawh veve, an pumrua ṭha veve, an fim veve ko, caan thiam veve ko. An i tluk a lenglei hmuhnak ah chunglei i Pathian bia nunpi ah khin an i lo lo ti kha chim duhmi si la maw? Cucaah ka lei ka fanu kha these cung in sa kan canter ta la maw? These cung in sa cu foundation fek lo. Hi a lenglei a langh ning a ṭha, a ke fek lo, ke khat lawng an dir. Cung deuh ah cawi. Kha ding tein dir. Khi hran hlan ah tlu ka tim hlah ca. Kha a fek lo timi hi Pathian bia piantharnak a pemh taktak lo. Cun Pathian nawl ngaih a herhnak kong kha biapi ah chia lo. Khate khan a mi ti na fek lo ee tiah ti maw? Khatlei tu cu lungcung in sa fek tein dir. Na vang kha tlawm te kar deuh khan a fek deuh aw ti khan maw? Kha thlichia hrang la cu maw? Thlichia hrang tilet a thawh tikah timi cu tukforhnak rat tikah zu ding ve tukforhnak din ve salam zu ding ve no Bawipa nih duh lo ti bantuk kha ka chim duhmi si la maw? Kha siah cun kha na kut kha thlai maw? Ka lei ke tu cawi hnik keimah lei ke cawi deuh si lo ka lei ti khan te kha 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 hnin cuahmah cang hi kha kha khi ka khei zoh khi na hmu ma hmu ko te kha thlichia hrang i cung deuh a cawi rih ko khi ka khi zoh khi ay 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 rawk cikcek na tlu e ha nang kha fek la mu kha fek ten dir ma na tha kharet kha oh kha hau cu khoi ka kal pa tuk fornak ka tong te la ti do nan ni ralrin cia la cu thin han paoh ah holh hlah u kha kha te tiang khan do langhter di o ha thlichia hrang e ti la tho ve i one two three oh yeah one two three oh yeah one two three eh fek ko one two three eh thlichia tei e kut beng hna usih feh peng ding khan nai ready bak hau. Nuva sik ding zong a caan caan e caan um la ka ngaihthiam te dingah ti i ralring cia. Meeting tuah lio na thinhan ahcun va holh ti hlah law va lawi a ṭha deuh. Na holh ahcun na hrawh dih la. Nangmah zong nai chir te la cu. Khati bantuk khan hrial thiam zong hau, i ralrin thiam bak a hau. Ka ton paoh tong ning tiah khan cun ruah lo pipi khi dawh ton si ko cu. Kha kai lawm kut bengh piak hna si ka fanu le pahnih. Kha upa ca kan chim hna la mu nungak ca lawng ka chim. Nungak ca tlawmte ka van chap la nungak tlangval caah tlangval ngeih zong neih phung si ko uarmi nei ko u. Nain ṭhitumh hlan ah it ṭi hlah u. Ihṭinak i na pum nai pek sual ahcun kha Pathian bia lo ning in na nung tinak. Ihṭi ahcun zeidah ra lai? Nau pawi. Nau nan pawi bak ah na ka ṭhit a hau ti hau. Nau na pawi hnu na ka ṭhit si nau ka pawi hi rak ka ṭhi na ti ah khin tlangval pa khua ruat. Hi nu pawi mi keimah fa si hnga maw? Ihpi a fawi tuk le tlangval dang fa zong si ko la an lunghring colh. Cu tikah kan ṭhi kho lo. Thinhan, huatnak, tazacuai, taza vai cuai le vai ve lian le zei ṭhahnem ti lo. Beidongh thachiat. Ka nu naute cung ka tuah la. Nu nih si khoi. Donghnak ah naute thah. Naute thah zia nan thiam lo le a nu lila kha hngawng in awk ning law naute he nangmah he thihnak a phan. Cucaah ṭhitumh hlan in nan ihṭimi khi a ṭha ngaimi i dawt a lo nain Pathian bia lo si caah a theitlai a phichuak khi ṭih a nung tuk timi te ka chim. Khrihfa upa pawl ah teh nutung patung pawl ah zeidah a langh ve? Mihrut hi zeidah chim duh? Rian nan ṭuan le lahkhah pheichek nan hmuh. Cheuhra cheukhat pe huaha lo na um, na fek lo. Pathian bia na nunpi lo tinak si ko. Na nunpi lo tikah Pathian chaw fir ah nai cang i mifir mi cu kan i phuhrung. Khrihfabu zong mah te na in kan i naih ngam ti lo. A kan kuat lei a ṭaih khan lei ah khin kal a fawi tuk. Cucaah tlingte Pathian nawl ngaite cheu na chiah tikah khin nangmah zong nai lawm. Mah te na inn na neih na dawt cang ti khan a kal. Cucaah hika kan piahmi te hi biapi tuk lai. Kha next ah vun kal tuah sih. Khi khi chim caan ka nei tuk lai lo i thlaici a ṭha bak komi kha a tlaknak vulei phun li chimmi si lamhril kha cu Pathian bia duhnak nei bak lo timi kha si ko i next ah van kal rih. Lungtamnak ah tlami thlaici Khrihfa upa Laitlang i Baptist upa kan si cianak khan kutbengh hau lo timi pawl kan i tlaih ciami um cu Bible ah le kutbeng u ti kan hmuh hoi cu aw kha a rak kan ṭemṭawn ciami kha lungpi theitlai kho lo ee. Pathumnak kha van kal colh ko. Kha hling lakah a tlami thlaici cu teo thei a tlai hlan ah hling nih a ngerh i theitlai kho lomi an si. Hika hling ah hin Laimi Khrihfa a tam zakhat ah 80 ka hin kan tang. Thlarau theitlai dawtnak, daihnak, remnak, lawmhnak, hnangamnak vialte mah le mah i teinak te hna tlai ti loin pianthar ah khan cun kan piangthar ko i mi ṭhat lio kan ṭha ve nain tukforhnak a van um caan ah kan nun a lang i holh lo kan holh, chim lo kan chim, tuah lo kan tuahmi khi a chim duhmi si. Ha hika zong drama te kan van piah rih la fanu le pathum ra u pathum in nan si cang la cun nungak pakhat i sawm u hau thlah nan hawinu ṭhumi lakah nan hawi hau dah um e kha nu te ra ve. Chiah ta lam chir ka thluk lam maw ka han rau he. Khoi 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 ka van zoh hna lai mu. Ha te nang ṭhu. Ka han na ke chial ka han ṭhu ko. Ka fanu hi Pathian bia van ngai le thlarau theitlai ai tim. Thlarau theitlai cu na dir lai i na kut na thlir lai i Hallelujah tiah voikhat na chim te la mu. Cucu theitlai ah kan chiah la mu. Nan lung piang seh. Ha hling pakhatnak cu tiu khuasak tintuknak kongah lungretheih a si. Khuasak tintuk tangka kawl le rianṭuan cu a ṭha. Nain crusade ngai kho lo tiangin nai donhter. Chungkhar thlacam pumh huam lo tiangin ka thaba na ih Khatete kha hling an rak si ee. Theitlai cu Pathian bia na vorh lengmang dawh tlai te la cu. Cucaah khakha hling pakhatnak ah ka fanu nangmah na si lai maw? Hling pakhatnak kha zeidah a si? Hi re ko khi ka khi zo ko. Pakhatnak khuasak tintuknak kongah van ka zul khuasak tintuknak ruangah lungretheih kha ra kha hi hling na si kha kha ban in tlai thu nang ngerh cang cu hi kan i theih lo kar te khi dawh si ko aw ziah hme te ceu ka si ti mi na hling hme cu na thah lo cu kha te kha langhter ka duh cu hling pahnihnak cu teo tangka duh tuknak khi a si Timote kuat khat a ngan paruk a hme pahra tangka duh tuk hi sual vialte hrampi a si kha kan hal hna la tangka hi sual vialte hrampi si maw si lo Tangka hi sual vialte hrampi si maw? Si lo. Zei thla sual vialte hrampi si? Duh tu. Crusade zong i live lak huam lo. Crusade te hna hi ngai kum khat ah voi khat voi hnih lawng dawh nan tuah awk. A zeidang i leave lak nakin thawngṭha i khonhnak hi kei cu ka duh cem. Ka chung le zong nan kal dih hau ka ti peng ko. Ka hnek hna le kai chir bak ve lo. Tu ah theitlai ka hmuh cuahmah. Kha hling pahnihnak zeidah si? Tangka. Siah tangka na kawl la lo ma? Tangka hi hling si lo. Tangka duh tuk ko luan lak i tangka lawng te dawi kha mu. Ha kan ṭhu ve lo. Naih deuh. Kin man tlaih hnga sam sam cu fak hoi la te. Hling nih ngat e. Kha hling pathumnak cu teo. Hi vawlei cung nuamhnak hna hin si. Nuamhnak cu zei kan phone te pawl, TV te pawl, bawlung chuih te pawl, thlarau le kan rak tlol le ka le nuam rua kan tinak ah khin hi ka daithlanh thai khi ol tuk. Cucu si ṭheo. Cun bioscope kan zoh te hna. Korea zatlan na zoh bal ma? Na zoh bal. Na zaang an fak ma? Na ṭap ma? Kha kan chim la mu, nan ṭap cio ko kha. Nan ṭahmi minta mintami kha annih cu zaangfak ngai in nai umter la tiah director nih a fial. A kedami hmuh an duh ruangah anih kha a taktak ah zaangfak si lo mirum minuam si. A ṭap taktakmi cu nangmah na si le nangmah kha hling. Herh hua lo kan rak ṭap cu kha fiang ko lo ma. Pathian bia tu dawi i a herh le ṭah a herh le i lawmh ding tu kha dawh kan tlolh le a leng lei tu ah herh lo ah kan ṭap herh lo ah kan van nuam. Ha ka le hin tlai ve ne ban. Hling pathum. Bible ning te bak si ko mu Jesuh chimmi ha ka fanu ha hong tho law thei tlai cang tiah kan kan fial la maw cun thawh nai zuam la kut na thlir la maw na au la cu le hling pathum kha ngai ve u hling pathum nih tho kho lo nan tlaih ve la maw ka fanu te zaangfak pah atu a tlaitu hling pawl an chuak thiam le kha Kha one two three nute van dir la thei van tlai kha. One two three. Kha kha kha. Ngah bak lo. Kha ziah na thawh khawh lo. A tam tuk a tam tuk timi kha van chim ko. An ka tlaih van ti. No, a tlaitu kha hling. Nang zong thlarau lei nai lawm kho lo. Hling nih khan rak in tuai tam cu. Khori hling le ve kan thlen lai a cak cemmi kan kan chiah hna la. Kha nang hau thla cak cem. Ah nang cu na cak la lo. E kha thu na. Oh, who is strong? Who is the strongest? Oh, kha. Ya kha hling nih fek tein tlai u kha fek tein tho kho lon mu. Kha ready mu kha. Na hling pawl kha van tei hna mu. Kha one two three ka fanu tho law thei van tlai. Ayo. Tlai tlai tlai. Oh, kha zan ne seh mu. Ziah dah na thawh khawh lo? Suai re lu mia re kha ka hling Bible nih fiang te a rak chim viar ko cu. Tu kan tonmi vialte Bible chung a rak um dih do kan hngal fiang lo le do kan buai le si cu. Khakha zeitindah kan tuah lai timi ka chim cang la. Hling a ngan tuk hnu ahcun na tei ti lo. Nangmah khan na buai cang, nu va ṭhen maw, zei maw thongtlak maw a ra cang tinak. Cucaah hling a no lio te ah e Facebook kum he sau cang za seh ti khawh hau. Cucun rian na ṭuan zongah khoi crusade cu Pathian biatak ngai ning law hi off call off zong tuah ko ning ti pah dawh hauh cu tangka lei kap kha drop i thlarau biatak fuh ding. Kha van ka zul ta Roma ngan pariat a hme 13. Nan thisa duhnak in nan nun ahcun nan thi lai i nan thisa duhnak kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Kha kan nunnak ah a chiami kan neih lio ah a ṭhami thlarau nun ṭhan ding kan theih. Cu thlarau lei cu kan teiter lai, kan thah lai a ti. Thah ti hi a thi kho taktak lo. Atu ah hin thawngṭha nan ngaih tawn ah khin na thinlung thianter timi sermon nan ngai la le a ṭha tuk. Nan thianter khawh si lo. Damh khawh ti lo tiang na zaw. Asin kan tuah la. Damh khawh ti lo a zaw ko mi kan neihmi thinlung ṭhalo kha thlarau kan teiter la. Thlarau tu nih tei la cu. Thlarau nih e i hi sual dawh si aw tiah van in theihter tikah na tei te lai. Cucaah kha ka fanu kha din ten tlai u. Fakpin tlai ti hlah din te khin hling hme te nan si cang maw? Tuan deuh kha hling ngan pin a ngerh la tho kho ti lo ti a lettalam in ka piah. Hling hme te si lio ah khan ka fanu nangmah nih khan an cal in na phus hna la maw? Thei ma? Hi an pathum khan hling kha thah ta hau cu. Na phut hna hnu ah na dir lai i kut na thlir lai i Hallelujah na ti la maw? Kha na phut tik hnan thah hauh cah khan thei ko lo ma tlu viar in ha kha tlu ding khan ready nang zong kha ha na tluk nai khong la kha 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 hling kha that law van tlai cang khan ute kha one two three oh pakhat tha pahnih tha pathum tha kha. Amen. Kha kir cang ko kai lawm tuk kai lawm tuk. Practically van piah khan nan lung a fiang deuh la ka ti si. Hoi ka caan ka van zoh lai. Eh, hlei nga tang rih ti. Kha hling thah hau. Atu i pastor le evangelist kan si hnu zongah hling nih a kan dawi tawn ko. Thah peng nun bak kan herh. Ah, hika kom hi sau deuh cang ti bantuk hi kei hna cu hi vei ah sikan deuh i ih le vei zong ka herh i Zan 11 hin cun a tlai bik ka it tawn. Zinglei si pahra ki ahcun paruk ah ka tho, 11 ki le pasarih ka tho tawn le khati bantuk tiang khin kan sikan tiang zong khin zulh peng nun hi rak hau tawn. Tlawmte kan van hrawh ah khin kan ngandamnak le kan mit kuh le kan thahri tiang ai rawk. Kha next kha van kal tuah. Ee, kha thlaici cai lo dih a ṭha dih kha mu. Pathian bia biakinn i kan vorhmi a ṭha dih. Na thinlung puttu kha vulei phun li na ṭhen. Zeihmanh nih a rel lomi ai pum sawsawhmi lamhril khamhnak co lo ding tiah a ṭial. Cun lungtamnak timi cu na rak ruah ciammi kha nai rinh tuk le an chim tharmi kha zei huaha na rel lo. I nautatnak hna na nei. Bible cawng lo pawl chimmi ṭukṭak cu ti bantuk hna nautatnak kan neihmi khi lungpi a si ee. Theitlai kho lo a ti. Hlingtu na kan piah cang. Ṭemṭawntu na neih paoh ahcun chungkhar vanram kan timi a tlai kho bal lai lo. Nuva nan el peng ko lai. Asiah nannih nuva nan el bal lo maw? Nan kan hal la. El bal ko. Kan i elmi kha ngaihthiamnak in kan donghter ṭhan i pakhat siloah pakhat khat nih ngaihthiam kan i hal i cutite cun a mei kan thah ṭhan lengmang. Vulei cungah cun el le buaibai cu a dong kho ding si lomi kha ready tein i teiter lo ding timi kha drama kan piahmi te kha si. Thei ṭha tlami thlai thei ṭha tlami thlaici cu vulei ṭha a tlaimi thlaici cu teo le 30 le 60 le 100 in an kar. Karh luai mai va ṭha ve. Belhci zong hi let 100 in a karh ve. Sual lei khi atu ah hi gangster he vei he zu tama he tlai thluahmah ve ko hi teh, let 30 le 60 let 100. Pathian bia thlaici zong let 30 le karh ve ṭhiamṭhiam i karh chin lengmang. Vulei cungah 100 tiang phan hi cu kan um kho la lo. Nun chung vialte tlai chin lengmang ding i kan nun kha cawhvuat titoih, Bible rel, thlacam, rawl ulhnak i kan nun hlun a hnawmmi kha thenh lengmang kan hau. Zoh hmanh uka khin khi pakhatnak ah thlaici thawngṭha van ngai le Jesuh thisen kong van theih le a piang tharai. A van pianthar hnu ah cun e Bawipa nawl ngaih hau ti le nu le pa nawl zong van ngai. A ziaza ṭha, nu le pa ṭihzah upat hna, ca ai zuam, nupi pasal neih tik zongah thianghlim te na nei, catang sangsang he ni ṭhi um, mirum, sifak bawmh, cheuhra cheukhat hmaan tein atu tan bantuk hna an tiu. Ṭhanghphawknak nan tuah kan nupa nan kan sawm. Hi bantuk nan tangka neimi pawl deuh nih khin tutan i kan speaker te vanlawng man cu kanmah chung nih kan rin la ti hna khi a ti tawnmi khua tampi an um dah aw. Thluachuah an i ham cu kha tete tiang khan. Cucaah hi hnu zongah pek lei thlarau a karhnak ding tu he thlaici na tuhmi kha a biapi tuk, a tlau lo. Cuticun a karh lengmang ee. Kha next ah van kal tuah. Kha ka hrawnghrang te hi ka lim manh deuh la lo te aw. Nan zeiti ṭha chun hnu an peh la mu. Hoi khoi khoi kan ka fanu ka hal hmasa la mu. Kha na fa min hau? Van Bawi nu te, Van Bawi uk nu. Ziah dah nu hi hmurhmul nan neih lo, pa lawng kan nei? Pathian ser ning ah nu cu hmurhmul nei lo i pa lawng nei ding na ser ti. Khoika Bible ah thlan na hmu? Um lo kha kan chimh la mu. Research an tuah i kan holhmi vialte an rel le nikhat ah nu hi wat thong 20 an holh, pa hi wat thong hra. Nan holh a tam tuk le nan hmur a cawl lengmang le hmul a keu manh lo. Nan se lai manh ti lo cu. Pa cu kan thinhan zongah kan hmur kan i cip, kan i lawmh zongah zeitipi khin kan holh lem lo cu. Kha zo nu nan holhmi na vapa kong na thinhang na van chimmi nangmah bantuk pa sal santlai lo he umṭi hi ka duh ti lo, ka nu le ka pa nih an ka hnek caah kan vatmi a si. Cheih thluahmal kha ka uat 20 hna si ko cu, 30 hna mu. Nan i lawmh zong le phone he vei he lawmhnak nan chim thluahmah. Kha kan zoh lai. Nikhat ah uat thong 20 kei tin chia ka thiam caah hi multiply ka van tuah i kum khat ni 300 le ni 65 cun ka van karh tikah million 7 na holh cang. Kha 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 ka fanu kum zat khin a si 40 zeizat na holh cang? Million 280. Oh, mak tuk cu. Kha ka dawt he ka hal ve la, na kum na chim siang ma? Zeizat na si? 58. Million 400 na phan. 60 cung pawl million 500 kan si ai. Kha vialte holh kho ding Bawipa nih a kan ser le kan holh lengmang. Ngai u, na holhmi vialte thlaici na vorh a si le Jesuh min a bau e. Thiang Thlarau na chim caan zong a tlawm tuk le a bau e. Hi na pasal sinah kan pa Bawipa pekmi ka vapa kan dawt tuk timi kan thei bal lo ee. Na ka neng tuk ti tu cu ai vorh pah lengmang ko. Ngaih a chia tuk dah hi ka bak ah dawh kan i tap dih cu. Aw hi vialte lio ah zoh a Bible te kan rel la. Korin kuat hnih a ngan pakua te a hme paruk. Hihi va philh hlah u. Thlaici tlawmte tuhmi nih theitlai tlawmte an zun tawn. Thlaici tampi a tuhmi nih theitlai tampi an zun tawn. Kha keimah nih ka chap la. Na tuhmi thlaici kha na zun hrimhrim lai. Beidongh bia chim lengmang ko. Beidongh thlaici na zun ko lai. Na fale cu zat hlat an i rawk thluahmah ko lai ti kha a langhter duhmi si. Hlaphuahtu nih 416 ah phuahmi cu khua dei dengmang cang Pathian thlaici vorh ah tho u a ti ai. Anu. Khuadei hlan ah dawh Pathian duhmi thlaici vorh cang u tiah hla phuah diam aw. Zeitiang? Nitlak tiang in. Cucu zei thlacam peng le thawngṭha chim peng si lo. Na hmurka na hmanmi kha Bawipa duh ning tein hmang law kha thlaici kha nu le va karlak ah damnak, fanu fapa thluachuah peknak ah i cang seh ti hi Bawipa nih a duh tukmi si timi te kan van chim i kha chun hnu tuah kan peh lai i khika tiang kha chingchiah law khika pin lei khan chun hnu cawn tikah caan kan neih chun kan peh ṭhan te lai.